Я все помню.
түсінді ма? Бешіпке садақа салып отырған, бау бейді ғой. Так, Жанар Апасының атынан 100 доллар неге қол соқпаймыз, а? Бәне, Шайха сенді басталар. Досым үшін, да конца? Да конца. Аталы? Да талы. Сестран үшін? Да талы. Да конца? Да конца. Аяқ кеп шетті. Ам? Ам? Саусын, жетеу дейсі ма, дарымызда? Кет қал! Маэстро, түйір! Екінші музыка, 100 доллар, 40 болады қазір. Құдашаға бол соғамыз, е? Жігіт жолда ұстамай! Арыжан, келе ғой, Арыжанға болсаңыз.
Туысқандар қайда? Туысқандар!
Екінші. Ұрпағы мәңгі жасасын! Орнымызға тұр
сәлісі құрайын. Қандекенің құрметі, бір шапалда солғайын. Қыздарына шапала, ұлдарына шапала. Әкесінің арқасы, сабыржаның қумасы, сабыржаның қумасы. Осы қойын болмайды, айым сегіз құрсақ қумаса. Құндаларға шаппала, тулаларға шаппала. Ручки выше! Кетка! Без! Осында қошы бетке кімнің арқасында жетті? Әке шешемізді. Әке шешемізді. Сіз ше? Мама мен папаны. Кім мама? Айтыңызшы, мама түріс қонады. Осында қошеметке кімнің арқасында жетті? Атаның арқасында. Атаның арқасында. Ал. Тамаданым. Кімді? Тамаданым. Қана. Қасаған келген. Мұнамдай әлбеттің ішінде өзі бір ақылды адам болады ғой. Сонда айтыпатыр. Мұна қошеметке апам мен мама кімнің арқасында жетті? Тамаданың, тамаданың жалдаған, папамен оның арқасы. Өте шығы. Арқасы. Өзімше оқызан бетті. Азағым, ар өлемге құмар етсін. Сен дағы ар өлемге мұра керсін. Аймапа, кенжеңе тілетін тілегін сол басына бақыт құсып мұра керсін. Қадекенмен айымның отбасына жаманды ғойламанын тіл жақын жаратқаның бұа берсін. Шалының ұрпағын көбейтем де, түсіп жатқан келіндерін туа берсін. Еберенің, шөберенің, шөпшектің қызығына тоймай, айым апа жаялығын жуа берсін. Осы түлер қабыл босын деген жандар, аямай шапалағын сұрап берсін.